Kaminuza yacu y'Ingozi iruguruye uyu mwaka wa yubile, irigina ibyiza byinshi igihugu caronse. Turafise ico turata, ni amadiplome ashika 6,000 mu bisata vya kaminuza y'Ingozi. Tukaba tuzi rero yuko abo bashoboye kuronka amadiplome bize neza, kandi nivyo twibonera, kandi amatwi yadusumira bari ku kivi, bahagaze neza, bariko barakora neza. None rero ivyo vyose turavyishimira. Ikindi twishimira nuko kaminuza ya Ngozi karangamutima kayo ni ukurera ugwaruka mu mahoro, kabatera agashinge k'amahoro no gusubiza hamwe. Ntihagire umunyeshure n'umwe agirwara uwundi amuziza ubwoko, amuziza agatumba. Ivyo rero kuva kaminuza igitangura iguma ibishira imbere. Tukabona rero yuko abize ngaha bose n'abari ngaha bose bazi kubana hagati yabo, bakabana n'abandi n'abenegihugu. Ingozi nta n'umwe ndumva avuga ati hari muri kaminuza y'Ingozi yankubise, yantutse canke yanyivye. Ivyo rero turavyishimira cyane. Ico dushima kandi n'abavyeyi badushimira niyo ndero nziza y'ukumenya kubana. Hanyuma kandi abize ngaha aya bagashira ukubute mu kwiga. Ninde muvyeyi yobura kurungika umwana wiwe Ingozi, muri kaminuza y'Ingozi, kugira ngo ace ubwenge kandi abe umukozi? Uko gushira ukubute mu kwiga nivyo bizomuranga mbere ageze mu bigero, ageze ku butumwa no mu kazi. Ubushakashatsi dukora ngaha aya notangurira ku giterwa c'umuceri. Ingozi igiterwa c'umuceri catanguye mu 1982. Je narabona muri ico gihe imbuto harayisaza, akagera yuko basubira kurondera imbuto nshasha. None rero kaminuza y'Ingozi ahaya muri za Ngozi, imbuto y'umuceri barima baratanguye ko yashaje, yigiwe imbuto nshasha yigiwe ngaha Ingozi dufashijwe na FAO mbere igira ko irayerekeza mu gihugu cose. Nk'icyo rero ni ibikorwa by'ubushakashatsi. Vuze ibindi navuze ivyerekeye umwavu vermicompost, turiko turiyumvira ko wofasha mu gihugu. Ivyo rero birahambaye. Kaminuza y'Ingozi iri imbere muri ubwo bushakashatsi, ariko iriko irafashanya n'ayandi makaminuza. Kaminuza y'Uburundi, kaminuza y'Igitega Polytechnique na ENS, abo rero turiko turafashanya ubwo bushakashatsi, turondera umwavu duciye ku misiba, niko novuga. Kandi rero imisiba kama tutakura hanze,